ku djabièrnè ku a pasa ta tin un veredikto unda ku un parlamentario, señor den e kaso ki señor Oslin Sievinger, ku tur hende konosé komo Benny, den e kaso el a apelá unda el a bai hoog beroep kontra un sentensia di un aña, segun mi seis luna voorwaardelijk, unda ku eigenlijk e lo mester a sinta 6 luna. El a bai korte i esaki a bira den dado kaso 4 aña i un aña voorwaardelijk. Ke men, en bes di baha òf kita, el a subi. Den su kaso ta lo siguiente, mi ta kere señor Sievinger den momento aki ta un parlamentario, so mi por a tuma nota ku el a bisa, el a ekspresá ku e lo bai kasashon. Den momento ku e bai kasashon, e por keda den parlamento, pasobra e no ta bira onherroepelijk. Si e disidí ku e no ta bai kasashon, den momento ei si señor Benny Sievinger tin ku bandoná parlamento di Aruba. Dus esei ta e stand van zaken di Benny i manera ta bisa el a bai hasi un gamble, el a bai hasi un gamble pa purba mustra ku no a hasi nada, pero dado kaso bo por a wak e interpretashonnan, bo por a wak un vonnis segun mi ta 109 bladzijden ta tin di e vonnis señor Sievinger, tin kosnan ku no tabata korekto hasi i esei e huesnan a pasa riba dje tambe. Dus ke men su maneho ta un maneho ku a krea ku por a hasi korupshon i riba esei hues a bisa tambe, el a manda un mensahe bon kla i mi ta kere un mensahe pa tur polítiko na e fona tambe ku e manera di hiba polítika di antaño no ta ei mas. Tin ku kambia, tin ku hasi tur kos i p'esei semper mi ta kere den e nos hasi e mekanismonan manera por ehèmpel senso tin hopi digitalisá unda bo por wak tur bo unda bo drenta bo ta hasi bo petishon, bo por vòlg na esaki i bo no mester yega na niun minister i sigur pueblo tambe mester bai kumsa haña un mind shift pa lokual ku ta e fabornan ku tin biaha nos ta pidi ku ta mustra ku no ta skadelijk, pero na final di dia por ta skadelijk pa un persona i vooral den un funshon di minister. Funcionamento aki no lo cambia, posiblemente den casacion. No, no lo cambia. Si bai casacion, no lo cambia. Lo keda como parlamentario, pues esey ta para den nos constitucion. Na momento cu su vonnis bira onherroepelijk, e ora ey si e mester bandona y den dado caso e no ta bira onherroepelijk si e bai casacion. Ke men, e Benny lo por keda sinta como parlamentario, dado caso hasta caba e ciclo y tambe tin recht riba locual nos ta yama overbruggingstoelage tambe keda cla. Si, claro cu si, e ta un deuk. Sigur nos ta bin bek riba e Comision di Integridad cu nos a pensa di lanta akinan, unda cu den dado caso, un di e formulering ta ta pa nos por a cambia nos constitucion y haci di locual cu tin na Corsou y Sint Maarten, unda cu si un minister hayele mes cu minister, si haye den un caso cu ta un verdachte, e tin cu baha y asina e bo ta salvaguardia e integridad di e instituto tambe. Pero dado caso, aki den ora bo lanta un comision asina, cu regla ta bisa bo cu bo mester tin miembronan di coalicion, pero dado caso miembro di oposicion tambe, y dado caso e comision no por a sigui, paso no ta tin miembro di coalicion cu kier participa, paso nan ta haya cu bo no por kita un hende zomaar for di funcion, te ora cu hues dicidi. Ke men dus e ora ey no ta para pa un cambio constitucional di dos tercera parte, cu si un persona bira verdachte, e tin cu bandona sala di parlamento. Dus ey no ta para y men ta bisa mi ta lamenta esey totalmente, pasobra mi ta kere si nos ke papia di un hoog college van staat, tin su reglanan basta skerpi tambe.